Lelo ndi pa 2 March 2025 ndipo kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ija timati Hot Current. Program ineyi cholinga chake ndi chokuti tilankhulepo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika m'dziko muno. Tete kamalankhula pa nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Ndikusuntha chifukwa choti mutu wanga umukuphwanya kumeneko amaiki ndikakhala ndikakhala chonchi ndikatene apa tona ndeta tabwirani kuti nizooneka bwinobwino musandipange choncho yayi mundisokoneza. So nkhani zathu zimene tifuna tikambirane mu program imeneyi ndi zitatu. Pali budget imene apereka honorable Simplex Chichola Banda nduna yona zachuma komanso chitukuko chachuma lachisanu mnyumba ya malamulo imene padakali pano yafika pa 8.5 trillion kwacha. Ndalama zimene boma likuyerekezera kuti ligwisa ntchito chaka chino cha 2025 komanso kumayambiriro kwa chaka cha 2026. Nkhani yathu yamba ndi imeneyo. Nkhani yachiwiri ndi zionetsero zimene akupanga anthu ena chifukwa chakuti akufuna ayikepo madandaulo awo pakukwera mtengo wa katundu. Kodi zikukhala bwanji nkhani zimene zizi? Ndipo nkhani ina yabatsera ndiyo kuti president achakwera akumana ndi achinyamata kuti azikambiranapo mfundo zina zimene anaziyankhula mu State of the Nation Address SONA. Zimenezi mukuziona bwanji? Dzina langa ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisi ya Nkhwendaville tiliso ndi amaphang'ombe mayina awa anthu amasokoneza kwambiri. Awa ndi amaphang'ombe a Vayana Chunga takulandirana Chunga. Awa ndi amsuku a Jona Pankuku kwa msukuluzi mimba mukwavuta ndi azooneka ukwiya sikuti akwiya nkhanizi mimba mukwavuta mukuti sitinali sure kuti akhala pa mpando mukaona kuti achokapo muziwa kuti zavuta. Papena ntanda kuzaba kuti tabwerera ndipo anthu awiri ndekuti mukhoza kukhala mwatuka kayi Kufunirani kuchira kwa mutakubweranso Tukufunani kuchira kwa nsamu. mimba alisamaziwa kucheza kwao akuyamba muno. amaziwa kuti mimba Nenga chitoka minja chilungamo ndefuto yake. mimba mulibe kuti kayi wendwe msukuluzi umasukuluza mimba lero mukusukuluza ajisunanso mene machitira muja bwanji limbotenga ochokera kwa masponsors athu a Series Enterprise Clan Bompo kukulandiraniso ku program yathu ya lero ya Hot Current pa Sunday 2 March 2025 mawali ndi 3rd March. Timati amalitiri timakumbukira amalawi amene adamenyera ufulu umene tili nawo. Poyamba tinkaphatikiza koma anthu anatakhala pansi adana kuti achilembwewa tapase tsiku lawo. Ndachilembwe ndi pa 15 January koma ena onse amalawi amene adalimba mtima kulimbana ndi atsamunda kuti tikhale pa ufulu umene tikuzilamulirawu ndi amene timakumbukira mawa pa 3rd March. Timati tiyambe ndi nkhani ya budget. Ndi pamene anthu amakhala busy kuti aone kuti kodi taziyendesa bwanji zinthu zathuzi. Ndi imene manenera pali tikuyelekezera kuti tigwiritsa ntchito 8.5 trillion chaka chino cha 2025 mpaka na 2026. Ndi mmene momo ndi kuti ndalama zimene tigwiritse ntchito mwina kulipirana masakudya mwina ndine choncho chizungu chake ndi 6.4 trillion zimene tikuganiza kuti titakulowa kuzitukuko ndi kuti ndi 2.1 trillion. Pamenepo yomwe tilibe zina zikuyerekeza kuti titawuzipeza yomwe tikhale kuti tilibe yoperewera ndi 2.47 trillion imene tikuganiza kuti 2.32 trillion tikongola mdziko muno. Okay, pamene 146 billion tibwereke kumayiko akunja. Now mwamsanga mwina tingachite highlight chani kuti tiyambe zokambirana. Nde tikapanga highlight mutha kumalowa ano mene tingapangire. Pali akuti budget iyi ndi production budget. Tikati production budget ndi kuti tayika chidwi chathu kuti tilowese tizale kuti tikolole osangoti tingoidya yonse basi tizasowe ndalama. Calling the production budget we're going to see kuti kodi ili bwanji. Now pa ndalama yayikulu kwambiri imene tikuchosa pamene papa ndi 2.17 trillion yomwe tikubweza ngongole zimene tili nazo. Ndi imene yatenga gawo lalikulu kwambiri.
tikachoka pamenepo ndalama ina yayikulu imene ili mbudget imene mumu ndi ya ma salaries and wages at 1.53 trillion. Kenaka kulino ndalama ngati ya ku education kuli 1.3 trillion kumaphunziro. Then kenaka kwina koningo zinenano anyhow. Yes. Then ino pali 170.4 billion yoti tipereke kuma pension komanso ma gratuities. ADMAT tapasa 60 billion kuti agule chimanga. 131.6 billion talowesa ku AIP. 162.9 billion tasunga kuti tipangire chisankho mu Seputembala. 741 billion yalowa kumoyo tidakaperewerabe pa 15% Abuja declaration just tikuifikirabe yayi. 30.9 billion yikupita kwa chinyamata komanso zamasewero. 14.2 billion taika ku migodi. 13.9 billion taika ku zoko pa alendo. Pamene 14 billion taika ku malonda trade. Mwina zina zimene ndikoza kuchita highlights first tinganene zonse yayi. Komano zimene mwina anthu amakhala nazo chidwi kwambiri mwina nditha kukhala kuti ndi zimene zizi. Mwayilandira bwanji budget imeneyi? Komanso tatiunikireni kuti madera atiwa amene tikuoneka ngati mwina taganiza bwino ni madera ati amene mwina tikoza kupanga bwino amaphang'ombe. Ayi zomwe mbiri. Choyamba ndinene kuti kuli anthu mdziko muno amene anapita ku sukulu kuphunzira nkhani za chuma. Ndipo ali ndi vizungu vitali vimene amagwiritsa ntchito polemba nkhani ya budget. So ndithu you have to read between the lines kuti uone mmene muli ma gaps, koma otherwise ineyo sinaonepo budget yoti ungangoiona on the surface ndikumanena kuti kodi akudziwa chimene akulemba. On surface zonse zimaoneka kuti zili bwino. It's until you start examining the facts. Ndinene on the onset kunena kuti pamene mukunena kuti kapena akunena kuti budget yathu ndi ya 8 trillion. Yes, 8.5. Out of that tukamba za 6 trillion imene ikupita basically on what I would call consumption. Yes, my expenditures, yes. In other words, imene ikusalayo about 2 trillion yo 2.1 trillion. ndi imene tikuyang'ana nkhani basically ina yopanga zinthu zina ndi zina ngati za chitukuko. Yes. Ineyo ndikutha kuona abe kunena kuti munthu sangalakwise kunena kuti this is a consumption budget. Okay. Chifukwa it's about the numbers. Ngati mwindi 8 trillion, 6 trillion mufuna kudyera. 2 trillion ndimene simusa kudyera. What is that? That's a consumption budget. Takhala tikumanena kuti kumalawi kuno vuto limakhala lonena kuti timachita emphasize kwambiri kuonesesa kuti mwina tikudya. Pomwe zinthu zimene zimathandiza dziko kuti litukuke is not kudya, it's production. Kwa mukaona budget nkhani yokhuza ndi production samayipasa as much emphasis. Ndimakamba ndinu tisanabwere pano kunena kuti chaka chilichonse timamva mawu manena kuti want to inspire production. Tifuna kuti limbikise kuti anthu azizala. Atikati kuzalako ndikuti anthu azipanga produce kati manufacturing. Kwa muzaona kuti on the ground nkhani ya production simachitika. Ndi chifukwa chake timakhala ndi nkhani ya mavuto a forex. Because timakhala kunena kuti sitikutulusa katundu amene tikagulisa kunja, and yet ngati dziko tikutenga katundu wambiri kuchoka kunjako nkumabweresa kuti zigulisa ntchito. So once more muona kuti budget in that area primarily tikupitiriza what has been the tradition yokhala a consumptive budget. Number 2, ndimafuna ndinene kuti pana zinthu ziwiri zimene ineyo ndinapanga nazo chidwi. Chinthu choyamba chimene ndinapanga nacho chidwi ndi nkhani ya price stabilization. Yes. Kuti mitengo ya zinthu ikukwera, ndi ndimafuna ndimve kuti kodi anduna azachuma ndi gulawo apanga mfundo zotani. Anakambapo mfundo zonena kuti iwowo pamodzi ndi unduna wa zamalonda, Minister of Trade, akhala ndithu akutulusa ndondomeko zokhwima zoonesesa kunena kuti kukhale malire capping ya mitengo ya zinthu.
This is, you know, this has been a very contentious issue. Yes. Kuti kodi tili ndi mphamvu Yeah. yomanena kuti tithakwika mitengo kuti malire in a liberal- ndi awa. yeah, in a liberal economy. Kumbukirani Yeah. kuli high court ruling imene yachuluka posachita pompa Yeah. imene anakaniza kunena kuti yaya palibe munthu amene ali ndi mphamvu Yoleta yokukanizani kunena kuti mitengo musaduse kuchokerapo. Yes. So that for me is a contentious issue imene sanayitambasule kwenikweni. Number 2, anakambamo kunena kuti pa nkhani ya price adjustment anakambapo nkhani yonena kuti akumana ndi ma consumer representative bodies ndekuti gulu ngati achina Consumer Association of Malawi aja achina kapito ndi ena kuti akhale limodzi pamodzi ndi private sector anayitchulanso kuti akhale limodzi kuti apeze mfundo zimene zingathandize kuti pakhale malamulo onesesa kuti anthu asamapange abuse ufulu umene ali nawo pa nkhani yokweza katundu. Ndiona ngati kuti that was a very interesting part. Mbali yachiwiri imene ina interested ndi nkhani ya forex imene yakhala kuti vuta. Yes. Anakambapo kuti nkhani ya forex akuti afunisisa kuti akhazikise a national crimes unit imene iziona za milandu yokhuzana ndi nkhani ya ndalama. Ndiye ndimazifunsa kuti as we speak today tili ndi Reserve Bank amene amathandizira kwambiri mbali imeneyi, tili ndi Fiscal Police amene amathandizira mbali imeneyo, ndi apolisi amene they are already working in that sector. Tiso ndi FI amajani. Finance Intelligence Unit. Yes, exactly. Yeah. Now, what are we saying? Chifukwa khanga tikuli tuthandauza kuti ma structures amene alipo akulephera kupanga chitetezo. Black market ija fana chitaonena nkhani ya kuthana ndi nkhani ya black market. Akuti crimes unit imene ipita kumeneko. Ndeni maona kunena kuti ndalama zimene zingalowe pochita develop a new unit compared to kuona kuti kodi ma challenges amene ali Financial Intelligence Unit ali nawo, Fiscal Police amene ali nawo, ku Reserve Bank ambali ya chitetezo kumene ali nawo, angatani kuti achite revamp. Is it a matter of kuti apange recruit anthu ena kapena apase maphunziro ena kapena apase mwina zidazina za makono atani than compared mwina kuti akayambeso a whole department yofuna kulimbana ndi matenda ndi nkhani imeneyi ya black market. So for me those were very key issues. Kwinako muona kuti is the regular issues kunena kuti timakamba zonena kuti ikandama makuti kuti chuma chiende in particular ndinenepo nkhani ya chimanga. Nkhani ya chimanga mwina ndithokoze kunena kuti boma atakhala pansi aona kuti tikamakamba za inflation in Malawi kwambiri inflation imakhala caused by maize inflation kapena mtengo wa chimanga. Ndi chimene achita nchonena kuti tipange import. So boma yaika ndalama zambiri mbudget imenemo kuti akagule chimanga kunja kuti chibwere, chikabwera chimangacho chithandiza kunena kuti supply ya pa market chimanga chichuluka, chikachuluka demand ndekuti chikachuluka supply ichi ndekuti mtengo wa chimanga ukhala kuti ukuchepa. Ndikuona kuti on part of government aganiza bwino chifukwa that is to help. Chifukwa chimanga chokhala kuti chikukwera kwambiri ndi chimene aliyense Malawi maka ambira Malawi amene tingatchule kunena kuti ndi middle below income amakhala kudalira chimanga. Opanda chimanga ndoti moyo palibe. So mbali imeneyo ayesesa but overall ndinene mahotel mfundo zitakunenedwa, implementation is what matters. Ndisire pomwepo Bankuku chunga ayiunikira bwino lomwe nkuyikapo ndemanga zawo pamwamba. Inuyo sindikudziwa kuti muyiwankhira bati. Ndiyambire kwawo amapanga present budget iwa achichola mmene anachotsedwa agwengwe kunali uyuso wakufinansiyo ndani amene muchicholano ndikuti amanena zezo anthu unotsapano okay wakufinansiyo nayesu akanathamangitsa ndene ndimanena kuti achola ama systems awo ukachiyang'ana chimalawi ichi ndi chuma chake how broken the systems are as we speak. Mmene timalepherera kuchita zinthu molondola kuti tipeze ma results amene tikufuna. Titha kusintha munthu wako finance kuti lero nkubweresa even the so-called impeccable economists decorated khala papa as long as certain things are not corrected tikhabe kuti tipompaje. Ministry of Finance in its own it doesn't generate forex. On its own it doesn't generate forex. It manages my resources amene ngati dziko tutali tikupanga through iwo. Now ukayang'ana zimene akunena wayana kuti why are we calling this one a production budget? Chinthu chenicho I know kuti sachichoka kamene amapanga chete kukhala pasi kumakhala a team that is making that one.
mena macho figures apopo ndimayangana kuti chi ATM strategy chicha taipasa prominence yamtundu wache ndimakumva ndi ma piecemeal figures mbalichula apopo 13 billion 14 billion mining now look at this. Yes, agriculture, the quick laughable aspect mining imene taipangira tauti mucha kuti ichichi ndi economy yathu isintha chifukwa kuti mining taipasa 14 chikuposa ndi AIP AP 131.6 The other aspect. chakweza nangasi uje ni kukwera. I think we've moved from, was that 101? 101, not 109, 101. Yeah, I think, yeah. Yeah, But we've moved up. Yes. Because mitengo ya fertilizer, if we have to, you know. My point is, yes, we are still celebrating Kuman Wodia. Because AIP is about Nduja. Yeah. We are not investing in anything else. Yeah. Nifi, imene taita milia pakati pachi. Wanda kuti watu hata mapanga uko. Ato makolo azambiri. I have 70 billion wacha. You understand? I'm like, mega farms, kumena kuli production. I have about 60 billion wacha. Now, timempeza zinakulina kuti mega farms, unifi kuta. Kulo wazingrama zambiri, because we want to increase Nifi production. side ya uje, nifi side ya family. Ya kwa agriculture. Imene inatenta. Ya beleka ma fertilizer. I think I haven't seen my fertilizer AIP. I've only seen Nifi. You kubeleka ma. Ngati akawale apimbika kwambiri, apimbika ndi izi za Nifis. We saw him akumazungulira kumapereka za Nifis. So, I would want to agree with Wayne kunena kuti timakonda kumangolamvula anthu. Komano timayenera kuti tikamati tifuna kale production budget. Ndiye kuti tukikadi ma resources ambiri in productive areas. Mining tikaipatse 14 billion. ATMs in really start with ATM, agriculture, tourism and mining. I expected the huge chunks of money kupita with this. Okay? That's about number two. If you look at the how much are we doing? Is it 2.2 trillion? Yes. Is it? It's taking, yes. Yeah. You could have mentioned, speaking, it's over 16 trillion. Yes. Don't yeah? Yes. What is the motivating budget at the time we're doing badly? And at 6.2 trillion, this year we are planning to borrow 2.32 trillion. Tonjezere baba ngongole zimene tikupanga zicha. Tufuna kubwereka so? Tibwereka 2.3 trillion. Yes. Tikubweza 2.17. Tukubweka 2.4 in total. 2.3 tukubweka nziko momuno. 146 billion tukubweka kunja. Zungamazi kamba zizumveka ba. Ndio kuti tukumba bwenjelina ukagwirira ilili ndero mwe tukumba lukunkana kula tukhabe moyo mesinga ukwanise. Yes. Because zimene zimukanena zijakunena kuti magayi, can we agree kuti tilipatipo ngati dziko, what can we manage and what can we not afford? Yes. Can we live beyond, I mean within our means? Ngati tuziwa kuti ife timapeza 100,000 wacha. Why are we looking for a house? Yonena kuti 200,000 wacha. That's what is what is tikafuna kulipira nyumba kumapemphera. Ugangana my wages, my salaries, I expected that to happen because tukupita we are in the elections here. Yes. We expected kuti my civil servants afuna kuti mbali yake mwedulire pang'ono. Of course mbali yake rising cost of living. Komano ichichi you know, at 20% you still not above inflation. So yeah. Yes, anyway. Yeah, so my point is kuti ndiona ngatibe kuti ngati dziko siti kuchitabe mukwanira, because issue ya forex we could have dealt with this one better if we are producing more and exporting even more. If we were to take away 131 billion yaku AIP, where would you put it? Realistically, kuvomerezana kuti, because this we've already agreed. Anyway, maybe na sa vomerezana until we get na pagidwa ba accuse ndi simafuna nthu azikhala kuja. But we know kuti we can't use this kupanga dziko la Malawi kukhala lozidalira pa chakuja using AIP in its current state. That we agreed. Why do we continue to keep it? Is it because people believe kuti bwana ichi tikathesa ichi chikhoza kukhala ndi impact pa zisankho? And olandira also akhulupiraso zimenezozo kuti akatilanda AIP sitimvotera munthuyo. Where is the problem? Is it
don't say, are we supposed to share this blame? Kuti ifeso olandira feso. We are to blame because we believe somebody has to give us mbeu kumanja, nkafetereza kumanja, kuti ife tizija zinzosi zingati kwani. Ndiye wopereka. Nkhani ya chipupu. Pamakhala wopereka ndi olandira. How should we look at this, gentlemen? Where is the problem with AIP? Because we all agree this can never make this country food sufficient. Why do we still have it? It's a shared problem. Amena kumipando, amena kukhulupira ati kapanda kupereka izanthu sativotera. Olandira ayonso, amena ati ndikapanda kulandira iwe suku ndipangira zakudya. How do we solve it, achunga Tanzania? Umphawi andale amaugwirisa ntchito ngati chida cha ndale. Vuto ndi chani? Mindset? Is that the mindset? Because iwe umphawiwe. It's shared. Chifukwa mindset oyamba tiyambire awo amene alasogolera. The reason why timakhanda asogoleri ndonena kuti azithandiza ena kwasogolera. Tikamati kwasogolera timatanthauza in everything, including kuganiza. So ngati iwowo ndi amene akutithandizira kuti ziganiza motero, nde ifeyo amene tikusogoledwa tipanga motani, because takhala tikumakamba zonena kuti tiyerekeze nkhani ya mining. Inu tikamanena kuti mining panopa I still don't understand. Tikamanena kuti mining malemu timatikhala totanthauza chani? Are we sure kunena kuti mining yathu kuti every time you hear kuti kuli miyala ku Malawi kuli miyala timakhala tikukamba tikumva nkhani ya miyala, koma I'm yet to see zomanena kuti inu tatengati ndalama mwakuti tachita inject koma tipasane ma target chaka chinocho tifuna tiziona mmene timanenera kuti foja timanena amachita kulengeza wiki ino tagulisa foja mwakuti moto, koma you hardly hear that kind of clarity and transparency ikafika nkhani ya miyala, ikafika nkhani ya mining. Here and there anthu amapereka malipoti, koma largely timangomva anthu akusisitika akuyankhula zonena kuti komatu anthu akumenya dola. Now sometimes you wonder kuti maybe that's why timafuna kuti mwinaso kuzikhala much attention. But for me, if you ask me, nkhani ya AIP, the one mentality ya sogoleri komanso mentality ya anthu on the ground. Chifukwa titangoyerekeza kunena kuti tipange ma mega farms achitukumanenacha. Taganizani kunena titati timpange empower every district ikhali mega farm. And you can do even school kumakhala basale. You can do mega farm mwina 5% of that mega farm produce. Ikuchita target anthu osaukitsitsa kuti mwathandize nkhani ya chimanga for food sufficiency. The rest is exportation. Zinthu ngatibezo zomthopezeka zonena kuti mutha kupindula more poika ndalama zija into ma mega farms than kutenga ndalama zija kuwapasa anthu aja. And yet mukakolola ma mega farms, you can dedicate even a whole mega farm imodzi kunena kuti ithandize anthu amene ali osaukaja. Because mukamanena anthu osaukaja mukawapasa ndalama za AIP, timapanga assume kuti akazigwisa ntchito bwino. Tidziwe zonena kuti ena amazidyera. Ine ndikudziwa azibale yanga ena amene akhala kumwera mowa ndalama za nkhani za AIP. Number 2, kumbukirani kunena kuti nkhani za ulimizi pamakhala ma unpredictability ambirimbiri, pali nkhani ya nyengo, pali nkhani zosiyanasiyana. You're not guaranteed. Pomwe ndalama zija mukazitenga iniyo ndikupita into controlled farming ya ku mega farm. You are kuli irrigation, kuli maujeni, ma experts ona tathandizira. You are sure to mupanga produce, and as I said, mbali ina kupita ku exportation, mbali ina ikupita towards kuthandizira anthu ngatawa. Koma ndimaona kuti nkhani izi zimalowa ndale. Now komalizira nene ichi kunena kuti mtsogoleri amene azakwanise chinthu ichi azakonzekere kunena kuti they will be able to look politics aside and be able to move forward in a very determined manner. Koma ineyo nditakumpechera mtsogoleri ameneyo kuti one day they will reap glory. Chifukwa ntazanena kuti ndi mtsogoleri amene walimba mtima, ndikunena kuti kanthu sanivotera, ndipo ndinene kunena kuti kuthesa AIP zimafunika zaka zoyamba ukangolowa pa mpando. The first few years, that's a good time kuchithesa chinthu chicha anthu amayiwala. After all, osaukitsitsa aja mwapezera njira ina mukuwapanga cushion, mwapezera zone that as a country we're benefiting nkumapanga export chimanga. We should not be importing chimanga amene ayikira budget. We shouldn't. Apa kumkulo hapo pamene papa it's an interesting topic and area. Kuli uyuyu amene akufuna kuti azijayi. Iyeyo he may not understand the technicals and whatever behind productivity. Iye amangofuna kuti pakhale chimanga.
nepali amene akuziwa kuti uyuyu kuti akhale ndi chimanga chokwanira probably it's not AIP komano ndale ndi kuti tikapanda kumpasa pano pati kuna bwanji. Is it not the question of finding a solution yokuti people may not agree with you kuyambirako, but as long as wabwesa chimanga chokwanira kuti anthu ali ndi chimanga chokwanira, do they care these people where this maize is coming from? As long as we have maize that can feed wina aliyese mpano magwisa kunja, pamavuta ndi pati pakati pa ndale ndi uyu amene akufuna kukhala ndi chakudyachi kuti tigwirizane njira imodzi yabwino yopeza chakudyachi ikhale win-win situation. Uyu awine wandale, uyu afuna chakudyachi awine, without izizi zimene tikumapanga kutenga 131 billion tigwirira nthaka mutu nkumapemphera kwa Mulungu kuti koma mbuye mvula ikangopanda kugwa guys 130 yalowa. How do we achieve that? Komanso, let's just put it straightforward here. AIP on its own, mungapite midzi, but as we speak, yes, mufunse kuti midzi mwana AIP ndangati, the place of AIP ndangati. Yes. Very few people this time around. Yes. Figure I think I said 1 million. Yes. Yes, about 1 million. 1 million. 1 million also. Redemption rate. Yes. What is this? It's very low. Yeah. Some millions, its management has been chaotic for some time. Yeah. Ineo, the one that would my decision makers, I didn't know art. Agamanina kuti, tipanga tough decisions, painful decisions. Kuti zipweteka, komano zikonzeka pena. These are some of the painful decisions the leaders are supposed to make. Ndimanena kuti, iwe taendapo, nifi ugawa fertilizer, madlamina. You do see kuti amaya kwenda fertilizer. Awasungane kuti she's coming from where to do farming. Kuti ndochita bwina amaya wawai. Koma atenga matumba awo 5. Yeah? Titati tipange instill that kind of spirit in them. Unaona kule matenga ngongole. Tieni remain. Antu mizira kala ni mina tieni remain. Achikolo chimene chija azikandi responsibility ndakongola ndifuna ndibweze kantukena. Abana izizi zimundi za mavotio. That's where we are failing. That's where we are failing. Kuti tukopa kuti abantu nzosa sala kajirota apapa sala kajirota no sangaji just 5 months to election alipo danthu ena akakumunzi kuja kunena kuti amayang'ana chimene chichi akamona munthu andale kuti awa ndi big ndiye kuti atipasa chiticho kuponi iyi komano can we move out of this kind of trap tipange ziganizo tiwapange empower alimiwa in a different way inemera mabwesa mega fund mina mwese zanifis nimeona ngati kuti it was an exit pali mbali ina imene mwina sistema kundase kuichula yokhuzana ndi AIP kumukana na Alpha Barometer anapanga kafufu ndamafunsana kuti chinthu cha AIP muchiona bwanji kumbukirani if you saw my results ma percentage ambiri amonesa kuti anthu akuona kuti sichikwenda bwino koma atafunsa anthu omwewo kuti tithese chinthucho ndipo okay panaliso ena amene anafunsa kuti kodi anthu amene amapindula kwambiri ndi chinthu chindani zikuoneka kuti anthu amene amapindula ndi atsogoleri anthu amene ali ku process ya procurement anthu amene akupanga akuluakulu mabigi the person on the ground munthu amene ali wosaukisisa samapindula kwenikweni ku AIP koma atafunsidwa anthu omwewo kuti chinthuchi tichichose kapena ayi mukudziwa ansala ake anthu anakana 70% now alipo anthu ena amene AIP olatakhala kuti akumvetsa zimene tikunenazi sangafune kuti ichoke chifukwa ndi kumgodi kwawo mbali imene samayiwale mbali ya procurement chiprocess chija kuti chiyambe ena kuti mpaka na chizatuluke pamakhala anthu ambiri amene amakhala kunena kuti amadyapo ndipo amapindula koopsa ndipo sangalole and that is why this country will continue going backwards chifukwa anthu ambiri timayang'ana zimene ine ndingapindule before we look at dziko lathu I may not always agree with Trump koma pali chinthu chimodzi chimene akutiphunzitsa pa dziko lapansi nchonena kuti yakwana nthawi yonena kuti aliyense aziyika dziko lake pasogolo let's love our country Malawi tizimika pasogolo tizinena kuti AIP inde ali panthu ambiri mwina akumzikwatha amene amapanga benefit koma overall kuti chinthu chikuthandiza dzikoli kapena ayi kuti ndingofuna kuti ndibwerere kukhala pa MP that's all basi koma ndikudzala chinthu chonchosagwira this kind of mentality is called poverty mentality ndipo singapitise kutali ngati dziko anthu a Mulungu timayang'ana budget in general inu munabweresapo nkhani imene ikumaduluka
anthu ena amene amati akayakana chichola amati competence yake munthu amene iyi uyu si munthu wa economy, uyu si munthu woziwa za ndalama, anthu akhala kufuna mutu wawo mokuti how he has survived up to now, it's a miracle by itself, because from day one there have been people that are taking their guns, aiming at him, wanting him shot dead. Yeah. But our nabwesa sonkhanya systems. Yeah. Kuti, if you take Ajichola out today, do we have the system that can support somebody who comes in, bam, and shine chifukwa chokuti wanyamula zima degrees zake zowerengera ndalama nchitumba? Professor, doctor, whatever, I don't know kuti you are a fellow, whatever, so that you can press a button, and then this economy changes in the twinkling of an eye. How do we sort out my issues in Katamene wawa? Our magamba bwana kuyuza kuti, can we say kuti agwengwa kweteka chifukwa cha kaunjika? Is he a victim of kaunjika uprising? Kaunjika demonstrations? Mwina ndiambe msanga ba. Nimafuna ndibe kuti if you look at the Magamazaji system, yes, if the system doesn't support the minister or the ministry in managing the resources, ndekuti wanabwera wina wa kuchanko kaya Harvard arabwerapo, but if the system is not supporting the minister, kuti yes, let's manage what we have, ndekuti siteka. So what is our system now? Ndukamona kuti mukunena kuti atabwera munthu wazima degree maujeni zima doctorate zake, our system now. Do you know kunena kuti Ajichola on his own atakhala kuti ine ndaba ndazisunga akulu ma resources asakuluka nzotheka. Okay, nzotheka. Okay, but if the system has got some careless individuals, some greedy individuals, I mean, as we hear, kuti nthawi zonse ali pakhosi pa Ajichola, tapanganishi dusisanishi ena lwakuchipani tadusisanishi sizingatheka bwana to manage the resources. Olona ka professor sizingatheka. My point is kuti our appetite for careless spending, it's so huge, beyond belief, so huge to the extent kuti abana olwacho Ajichola bere bajabo bere sakandi ndani sizitheka ojunga. That's my argument. I think last week someone was sharing akumpando kusokoloku kuboma ndamanena kuti panali incident ina imene minister of finance anachita kufika osamayankha mafoni. Osamayankha mafoni kumaliza zonena kuti uyu akufuna kuti tituluse ndalama, koma minister asakugwirizana nazo, nda minister kumangoisiya kuzayika ku airport mode mfoni mazunzo amene munthu amakumana nawo akha minister of finance. Ife mwina timangosirira akanyamula chibriefcase chicha kumati kwanyamula chitumba. Ndinena zinthu zingapo. Chinthu choyamba timafanene kuti chimodzi chimene anthu akhala akwanena Ajichola, it's not necessarily kuti mwina asakudziwa chimene akuchita, koma tikamakamba nkhani ya economy imafika pena pamene makhala about perception. It's about perception. Now umafunika ukhale a very confident person, nthawi zina with my credentials inu ndikuwuzani kuti you can't tell me kuti anthu akumbuyowa amene achina kudogondo amene timapanga kuti samapanga mistakes. They were making mistakes. Koma anthu amakhala kunena kuti akangomona kudogondo uja nkuzanena, anthu kungona chi CV cha World Bank jani anthu mangoti amemizwanya olata makunamizani, you will still swallow it. So for me what I'm going to say is perception mene amazipangira handle and you can't fault him chifuka anthu fenabadwa mosiyana. So sometimes I feel unfair kuti pali zinthu zina zimene Ajichola sangasinthe yayi. So in crisis imene tikudusai, you needed munthu onena kuti akayima kusogoloko who inspire confidence. Even kumbukira nkhani ya economy timene makamba, even ma share and stuff like that, it's nthawi zambiri nkhani ya speculation imakhala very very key. So mbali nkhani ya confidence yo ikubwera one chifukwa cha perception. Number two, chinthu chimodzi chimene mwene kuchidziwa nchonena kuti ndale zathu mmene zimalowerana ndi chuma chathu, anthu amembekezera kuti ne crisis kapena kuti chuma chakati chikuyenda bwino mmafunika munthu onena akhale olimba mtima kwambiri, almost ngati woumira. Munthu ujonena kuti akanena kuti no is a no,
almost ngati munthu onena kuti anthu atha kumakumopa kunena kuti he can whip some people within the party and within the system ndikunena kuti isizitheka anthu achithyola samaona ngati munthu woteroyo chinthu china mukaona ma credentials amene takhala tikukamba kale kumbuyoko and I don't want to mention much one would expect kunena kuti mu crisis kuganizira mmene chuma chathu chikudusira simungatenge munthu onena kuti mwina anangopangapo za economics kapena munthu oti nthawi ina anapangako ku NGO ina yake imene nthawi ina nkaona mwina ma budget papers ayi one would expect kunena kuti mutenga an economic guru mutenga munthu onena kuti akamanena kuti zakanika pano ayi but to agree with him as an extension olo mutatenga munthu otani ndikupasani chisanzo tinali ndi bambo otchedwa Cheren mukwadziwa Cheren professor anali kumubaso timagwirisa ntchito kwambiri mpaka na pano pa hot current akhalako kumafotokoza akamafotokoza nkhani ya zachuma you say kuna kuti koma Cheren amayankhula anapita a secretary of treasury asankha kuboma Cheren aja ndikuuzani atati akhale panopo ndikunena chilungamo chokha chokupati zina sanganene poti munthu angase ali kuboma koma I'm sure akamaza choka kuboma ndikupita sokaphunzisa azanena kuti koma kuboma kuja sifiyore ija ndi mitunda ina so for me what I've seen first hand anthu ngati achina Cheren aja anthu osiyanasiyana would have gone into system uja ndikukaona kumanena kuti koma chinthuchi chimachita operate separately that is why ndimalizire motere that is why maiko ena you find kunena kuti they have gone into the system ndikumachita kuona person by person uyo amatani kufunikira kale nkotani and it's a painful process koma can't ziko ngati Malawi ndirofunika that painstaking process yonena kuti ayi nditukuzachita kufika ponena kuti pali anthu ena ngakhala abale athu koma achoke pali mipando ina siyofunikira pali ma systems ena tiyakonze restructuring unfortunately ndizofunika willpower political willpower yofunikira yoopsa kwambiri imene anthu ambiri andale sangaifune maka muchaka cha chisankho komanso mukamakamba za willpower amayamba sopena ndandale omwewo kuchita fraud nanga si munthu uyu is an expert employed by people that are not so expert if they want money they want money if you tell them you can't have that money because of ABC you're out put somebody who can give them kuti abwana if the systems are rotten abwana singapanga chifina chilichonse if the administration that is there, whether in DPP, DPP, MCP, if they haven't addressed the rotten system, this minister Pampano is just like a figurehead. Because the political system is not supporting this one. The people are as good as the systems that support them. Amadero Anzatuo. Tinali munkhani ya budget imetu kuti yafika pa 8.5 trillion kwacha pandalama zimene zizi nde kuti 6.4 trillion tufuna kuti tiziyendesera zinthu ziko munomo kuphatikizapo masalary chanja zatimati recurrent development pamenepo ndi 2.01 trillion zoperewera ndi 2.7 trillion zomwe tikongole mziko momuno ndi 2.32 trillion zomwe tikongole kunja ndi 146 billion tikanena chonchi tikuzaona kuti imene ndi production budget God help us tupita ku break ya Ceres Enterprise amene amagulitsa katundu wa stationary komanso electronics amene ali ndi maoffices awo ku Zomba komanso ku Lilongwe mkatikati mwa program yathu ya Hot Current pa 2 March 2025 kunjaku anthu amalonda awapanga zonetsero zokwiya ndi kukwera mtengo wa zinthu amene anasisa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga ndi yaku msika wa ku Lilongwe kuti timati kusoka free market mundali konko asingi mutha kuti pasa chitusuzi chabwino anthu amenewa mukasatira amalemba kalata zawo kuti pakhale engagement imene anaona kuti simatheka nde adagwirizana ndithu nkunyamuka kupita ku nyumba ya malamulo palibe report limene likuonesa kuti nkuyenda kwawo katundu wina wake adaonongeka adaphwanya chinthu kumbera anthu palibe zimenezo adakafika ku nyumba ya malamulo atafika kumeneku adakanaso kuti andale nawo yankhule chifukwa iwo amana kuti musatengere advantage ya kuchuluka kwa anthu kuli apa kwa ndale
akangona anthu amafuna apase moni musatipase moni tabwera pano kuti tizatenge mayankho kumavuto awa we all know zimene adayankhidwa kuchoka kumene kuja izi mpaka zakaphera kuti achimwene agwengwe sopano achosapo kwabwera adimba the point Amumba. Oh sorry, Amumba. Yes. I meant to say Amumba. Yeah. Amumba ndamene asinthana ndi adimba. So Amumba atachukumisa uku kulebaku afuna akathamangisane anthu tuwezi tingupanga quote. Sometimes we quote what is going on. Akathamangisane ndi amwenye ndi China. Kuje ku Ministry of Trade. The issue is anthu ena ataona mwina I don't know kuti whether awawa atapanga so plan so kuti apanga ma demonstrations awo. But ataona kuti akulilongwa apanga ma demonstrations awo akulimbi adafuna kuti apange ma demonstrations awo amene mkatikati mwa ma demonstrations imwe munachitika chipwirikiti kudali kuona kugenda zinthu apolisi kuponya utsi okhesa misozi mpaka na kudali zipwirikiti kumene koko pachisanu akundilande amafuna nyamuke kundilande nawo soda akapereke kalata zawo kwa DC kumene koso kudali kuotcha matayala kuyika myala misewu utsi sizidatheke pano tikumva kuti zomba nayonso yokonzekera kuti pange ma demonstrations awo kumzuzu so akuti afuna pange ma demonstrations awo. So the issue that we are talking about ndokuti pali ufulu wokuti anthu azionpanga zionesero ngati sadakhutisidwe ndi momwe zinthu zikuyendera ufulu umene ngwachikhalire palibe amene angauyimise tizipanga bwanji mademowa potengera mwina zitsanzo ziwiri zimene ndapereka apa pamwe Lilongwe versus Blantyre so that mbali zonse ziziyenda chifukwa pali anthu amene ali ndi ufulu oyenda kumsewu komanso pali anthu ali ndi ufulu okhala ndi katundu mwachitsanzo kundilande ma shops okuti sakukhudzana ena ndi aboma aphwanyidwa if you go pa ujeni paja pa 10 yokhota kupita ku Blantyre Girls padaphwanyidwa pamchimsewu mashopu mpaka na ujeni chipiku imene ili pamene paja idaphwanyidwa ndi zogendanagendanazi tizikhala bwanji limodzi kuti mufuna mukapereke maganizo anu mwa ufulu ndi mtendere malamulo akutero anthuso amene katundu wawo akwena kuti azikhala otetezedwa so akhala otetezedwa role ya apolisi ndiyotani poti zimene zizikhala bwinobwino muyambe imeneyi amaphang'ombe. Lachitatu ndinali ku msika umenewu wa free market ku Lilongwe ndipo nalawira ndithu ndikucheza ndi angapo andi tinali limodzi ndino pa programu ya wireless ya kulinji koma chimene ndinachiona nchonena kuti anthuwa they are very organized anali ndi atsogoleri awo very clear panali usogoleri chifukwa even usogoleri wa anthu amene apanga demonstrate matters atsogoleri aku Lilongweku amaoneka kuti ndi anthu amene they command the respect ndi command anthu amawalemekeza ndipo amamvera chinthu china zimaonekadi kuti anthu awawa akufuna akangokamba za mavuto awo andi anakanitsisa kuti za ndale fa ndale watu anthu akungoona ngati kuti mwina ndi ukoko uje ku parliament ayi anthu amafuna kuti alowerera ndale at different points koma anakanitsisa they didn't want any infiltration of politics even zovala anakanitsisa sitikufuna munthu wina aliyense avale za makaka sitikufuna soka kuti mwina wina aziyimba kumakhuza za chipani ayi pano tukakamba za ife za mavuto athu anapita anditali chigulu chachikulu Africa kumene kuja no wonder they have succeeded in what they were asking for whether you call it kuti my solutions amene boma pasa whether they're sustainable kapena that's another issue koma pressure amene anapereka kuboma yagwesa minister yapangisa kunena kuti mpaka na boma lipange promise kuti Reserve Bank of Malawi izipanga prioritize kaunjika ile kumba mmanja kumati hey Forex uja amavuta uja wapezeka kaunjika azipita kaunjika what a country tilowere kumeneko koma anyway that's another issue koma ndikuwuzani kunena kuti kunoko ku Blantyre on the contrary zinthuzo zimakhala ngati kuti mungofuna kuti poti anzathu apanga ifenso kuno tipange chifukwa mukaona anthu aku Lilongwe zinatengera miyezi talking about this. They tried to follow the protocol. Akamaku fotokozerani amalemba makalata kupita uku they engage and kupanga they were protocol amaisatira and anthuwo they didn't want amatills at the end of the day zinthuzo zikakhala kuti sizinaende zizavutaso iwo. So for me all I'm saying is sikulakwisa kunena kuti ku Blantyre ngakhale ena amafuna kukakamba za mavuto awo kwa panalowaso uchigananga panalowa vandalism panalowa umbava chifukwa taona anthu amene mukabera
mukabera Malawi anzanu onera kuti nawonso akulira. What are you benefiting? Munakhala kuti mwina mupita ku office ya chipani kapena mwina mukupita kuchati mwina anthu adakana koma ayi mukupita ndithu kwa Malawi nzanu kundilande ndikupita kukamphwanyira zinthu zake panopo ali pa umphawi a insurance society takamva zinthu ngati zimene zija nzanu akupita pa zero. What have you benefited? Inuyo munthu atakupangani zimenezo mungapindule chani? So for me ndikuwuzani kunena kuti ndikupemphera Malawi nzanga kumzuzu kuzomba ndi madera ena amene mufuna kupanga zimenezi. Tamakhala ndi maso au munthu tiye tikambe ma issues koma tisakhale so tikubwezeresa ena pa umphawi popanga zinthu zimene zisalowe ndale zinthuzi tiye zikhale zinthu zonena kuti anthu atakaziyang'ana even abomawo azitekeseka nkunena kuti these are genuine protests, we cannot ignore them. Apa Mkuku eneyo ndiyambire mbuyo pang'ono chinthu chimodzi chimene chili very clear and situmabisanso mbuyo musi mudakhalukamba ntonera kuti zinthu sizili bwino mdziko muno. Chimene chocho adindo ndikukhulupirira akuvomereza kuti midengo ikuluma. Yes. Now ukalengera case study ya kutsoka market kumene kunalibe violence. Because they had all the reasons to be violent. Yes. Takhalukulemberani sinukumva. Yes. Okay. Chinthu chimodzi chimene chiphunzira kulilongwe chimenenso adindo alofodi palani ndazi zawo kulilongweko adziwe ntonena kuti nthawi zina amalawi akatopa samaza kusepanga service notice ruti tidusauka kuti akanira pesa amatumira anu azikwanjaja koma ruti amene aja zimene zidazi nthawi ina anthu amati akakumana kunena kuti akuluakulu zatikwana amapanga zimene amanga kulongweziti iwenso gulumena lime iwe utakhala palani upanganaja ayi musapiti ngopatuka unaona olazi kwa nyanduko mero abira patipo anakaja matumbo kani the point is kuti yes akulankhulani can we be attending to these people akwatilankhula because engagement is very important kumaonetsa kuti anthu akutilankhula at least kumayankhako ndikambe zakuba fako akublanta kuno apanga wambiro akuba kulimbi akuba kundira. How do you start a demonstration kochata and you put a straight pajipi shop what do you call that? That's akuba ndeno wina paja maripota atu achina blind panda achuluka uyu kanati alisi kuti winake ati from all of us you guys kuti uyu amaonea kwambiri times the blind panda achina blind panda amene amalengeza zimauzi mademozi tikunyamuka pano babata nintendere madala kocha myala kuti bata nintendere. What is the definition of bata nintendere achimwene mbeu ina yaisi? Yes. Ndimedaiza mu 2019 musamai wale 2019 anthu amaphanya zinthu mtauni muno. Yes. And panthawi imeneyo ena amene amapanga mademo ali mu panopo ali maudindo as we speak. So nthawi zina tiziphunzira zimene tingazipange nthawi imeneyo kumanyengera kumathekera kuti yes aphwanya nthawi zina zimatha kubwererana. This is not kuti tikusekerera zopusa zimene zachitikazo. No. Ngati tupanga ma demonstrations. Yes. Tiyeni tinyamuke chinatindi cha tucho tikapereke petition yathu mmene achitira akulilongwe koma zimene zichitika kunokozi kuplanta kunokozi tinene chilungamo akuluakulu nobody would take us seriously. Ndifukwa chake anthu ambiri amanena kuti anatumidwa atu anthu anene kwatuma kuti panga chakuti okay look at mmene chili chibillboard ngati chaonetsa president apo somebody kukwera kumaka ng'amba chichi cha president what for so palisina zake zimaonetsa umbuli wathu on how we understand democracy and all that. So sitikukana mavuto alipo mdziko muno. Yes, we can present them better so that tisasokonekere kuti anthu asaonene kuti chifukwa chokuti tu zichatinkanena nthawi inake munkapeka chisanzo kuti munthu kumuona kutuluka nyumba mwako muli akazako. You know, those are my issues zokuti when you don't handle them well ngakhale munthu chamatuluka nyumba mwako amakumangaso ndi wewe. Yet you had a cause. Yes. But the way you handled your anger. So can we channel our anger in such a way kuti kuye watuja usachite overshadow the agenda. Exactly. Komanso mukaona ma commentary amene amachitika. Chifukwa ali panthu ena amene ali ku opposition.
akumachita kuoneka kuti akusangalala nazo zogendazo yeah. and pakakhala kuti nzamtendere they're not as happy. What I want to say is repeating what my friend has said here. Inuyo lero mutaumanira kuti inde gendani koma akazakhala pamawa kuti agenda shop yanu I don't think mungasasangalala chimozimozi alipo ena amene magalimoto awo aphwanyidwa I don't think kuti inuyo mungakondwe ndimwapita pa Facebook pacha umakalemba ndimwana kuti andiphwanyiratu malawi ali pa moto ndipo magayi mwayiona yanyenyeka basi mofire. I'm telling you izizi simakhanga zimakoma zikakhala kwanzako koma zikakhala kwa iwe zimakhala bwino so please no violence. So we're not closing timaliza hii msanga role ya police because most of the time we give them a stick. How did they behave in Lilongwe versus with how they behaved in Blantyre? At what point do they fire tear gas? We are not the security experts, but we're just saying we didn't see firing of tear gas in Lilongwe. We saw firing of tear gas in Blantyre. Mwapasa credit mwayankhula bwanja police in terms of crowd management. I love this one. Yes. Tauza mbili timanena kuti apolice zamene mapangisa provoke situation. Yes. Kwa look at this. Simunabe kunyamuka komwe kuti mufuna kupita the plan the streets. Pamalo kumanirana apo. Mwamba kale kuonetsa kunena kuti simukhala abasi. Mwamba kale kuonetsa. So apolice amadziwira kunena kuti awa amene alimo let's be alert already. Now you expect kuti mayamba kwenda because amene mabaja lenaja sura mamba apolice atamba kutia tegas. Amba udamba before matia gas. Amba kula museu kumakachola genda. Now what do you expect the police to do? Acknowledge it. Definitely no. Tirengeje sanzo chaku. So they were not provoked. Nkuteka they were provoked. Komano mena kunena leadership ya amene apanga garage manage. They manage it well. So ineo as regards to meabangira handle kulilongwe a police I'm giving them kudos. Kuno Blantyre to me anabanga provoke the situation they were demonstrators themselves. Chifukwa agenda yao ambiyo inani wakacholayo yokabayo. So you wouldn't expect kuti police amukhala. They were supposed to react. Chunga msanga. Aimwa msanga lendingo nena kuti apolisi wanthawi zina mchaka chachisankho ngati ichi nde umamvera chisoni moti ino amemwe ndi azibale anu ku polisiko kufuneka kumapempherera anthuwa it's not easy chifukwa akapanga zotere amanena kuti ali mbali akondera akakhala mbali anthu fenkhani zimengani makhani kunenera kumbuyo we don't want to look at these things objectively. In short, I would love kuti apolisi nthawi zonse try as much as possible to be professional. Komanso ndithokoze kunena kuti sinakhale ndi loss of life. Chifukwa I'm told kuti wina wazana fulala wa police. Anafulala I think chaku parliament kuja. Nazaona andona anachitabe kachangu. I saw akunkuyu very late. Mwaona anangoika chala anangodere. Anazauzinda mwala wina waja mwene. Banazoa kuti anyway. So the fact that kuti palibe Malawi amene waphedwa thokozenso wa police because aliko ena amene amakhala trigger happy ndiye tiyamikire. Komanso tikunena kuti pamene mukupanga handle zinthuzi muzikumbukiranso kuti anthu amakhalabe ndi maso andale nkumaona kuti iziti kuti fanya ndi ku central region iziti fanya ndi ku southern region ndifa mukupanga treaty chonchi. So you also need to be very careful pomaliza anthuno chonde apolisi wanawonso ndi anthu at the end of the day amafuna kuziteteza nawonso. So you can't just provoke them anyhow. Nawonso amaziteteza pa ntchito yawo. Ina mwayankhula komano muchiteka ava ndili mozi apa pati wachira amuna omwe akukhala ndisimasewera so na a president adakumana ndi achinyamata kulilongwa kumana ndi achinyamata ku Blantyre mukamanena apo mukambepo so pang'ono kwambiri so na nthawi yathu yata want to start news that ngomani 7 yes ndimafuna ngwauza kuboma kuti amalawi awawa amapita ma streets ndomwe ajathena ke ankayenda so ma street kuma kuchemerera ninuyo the same azizifusa yes chimene chocho muzichikumbukira mukamakhala kuko kamadya ma sausage ndazi zanu muzizoonera kuti omwewa one day adaenda musewu kuti inuyo mubwere mwatani lero kuti akutembenukireni galo akuluma mbuya wache chifukwa chake imene ayikanizire. Yes. My engagements are president. Tinaona ku Blantyre to me the Blantyre one was very lively. Anyamata mafunso ogwirika chimene ngangopempha nchonera kuti preparing for mzuzu. Yes, ndikona ngati kuti a president akumazika pa firing line kwambiri. Because ndanena program ina kuti
yes is the president atumaya kama mafunzo siyasi koma ali ndi timu ina yake yoti mapanga directly deal ndi anyamatawo technical guys yes ngati nduna ya yusi Autism azati kasomayika pampando ngati apa zinazo a abwere CEO wa National Youth Council ayankha auchizi yes uchizi yankha iwo National Youth Council tayankha yes azibwera kumatsendera chifukwa ndimona kuti pamatufusilaka kuti okunga akumadzango yakhe dono mchigulugulu ena sosathidwa bwinobwino and the president might not know everything else yes akhali ndi team technical team imene sezapanga support as they go to Zuzu yes achunga kutenga mafunso mwina follow poyankha kupezeka kuti mafunso aja mwina sadayankhidwe bwinobwino can we not try kuti funso kubwera kuyankha funso kubwera you might not take many questions but at least you're going to give tinaona mafunso amphamvu but we are not choyamba kuyamikiradi kuti the planter version of this media strategy imaoneka kuti was better implemented and muona kuti anthu ambiri akukamba koma kwambiri chifukwa chonena kuti kunali anthu amene amafunsa mwamtendere ena amafunsa zinthu zonena kuti mwina akulilongwe amene amaoneka kuti anali staged planter amaoneka kuti apapa ndi munayesesa kupereka ufulu kwa anthu oti afunse mafunso amene angafunsire choyamba nene kuti a president sikuti angayankhe mafunso onse ndipo even kunena kuti funso lamene ndilabwino ndikakhala pansi ndikuyankhula ndi anyamatanga sikuti ndikulakwisa he may not have all the technical answers given ndiye pomaliza kungonena kuti mwina chinthucho atazamakhalanso ndi a follow up process yonena kuti munafunsa mafunso awa ndinatenga ndinayankha izi pano ndapanga izi so atakhala kuti mwina kusogoloko kuti mulungu wachita chifundo kuti akupitiliza ina would love kuti zimene zisathere apapa zithere ndi follow up chifukwa zinthu zambiri ku Malawi zimangokambidwa no follow president akalandira funso wafunsidwa pasamapezeke achinyamata ena a press team omasisa anyamata ofunsa mafunso ndithe pamenepo chabwino taonapo misonkhano ya DPP MCP UTM DPP mukuziona bwanji for example Ngona now we've seen that DPP has gone there MCP has gone there Maya anali konko lero kudali Ujeni akabambe mukuiona bwanji the battleground yakutiwa tumene akuyeza ma crowds alise kumaliza ayi kuzigugula pantima wanga udali wamphamvu kuposawa tisire pamene popo ndithokoze amaphangombe ndithokoze amsukuluzi mimba mwakhulukira sitidachite break ya mmangu amaliza nawo program kumwamba kujere nyama ine zina langa ali mnavali kumwamba majira masamba amaja ndani kumwamba anthu amene pangano program ine zina langa ndi Nkhwenda V Wonder Msisya ndevu za mwaye tikumanenso la mulungu chaluta akalola nkhani zathu is coming up next bye for now tikuonera uthenga wa Sellis Enterprise. Here at Sellis Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256GB storage, Samsung A16, 256GB storage, Samsung A35, 256GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256GB storage, Samsung Powerbank, a ThinkPad E4 Laptop 8 with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sellis Enterprise Building adjacent to Studios. By liking and following the Sellis Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sellis Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Kodi mukudziwa ino kuti matenda ambiri amene ankasautsa ndi kupha anthu ambiri kale anachepa ndipo ena monga nthomba anatheratu kumene chifukwa cha katemera. Katemera ndi mwayi wathu opezekeratu opewera matenda ndi imfa zobwera ndi matenda amene katemera wake alipo. Ndi cholinga cha boma la Malawi kudzera mu nduna wa zaumoyo kupulumutsa anthu ku matenda popereka katemera osiyanasiyana. Mwayi ndi tsoka tidziteteze ndi kutetezanso ana athu ku matenda. Tilandire katemera, moyo ndi mpamba, kusamalireni. Akupatsirani uthengawo ndi awu nduna wa zaumoyo ndi thandizo lochokera ku bungwe la Gavi.